Me desperté nerviosa. Mi madre ya tenía toda la ropa preparada en la habitación, camisa, enaguas y guardapiés. Casi sin desayunar me hicieron el peinado, 3 moños con peine grande y 2 peinetas pequeñas a los lados. Cuando ya estaba arreglada, vino a mi casa mi novio vestido de churro con saragüels, chaleco de terciopelo, camisa bordada y pañuelo a la cabeza. Él era mi acompañante y allí esperamos a que llegase la comitiva con la música a recogernos. Por la tarde, en la plaza de la iglesia, toda la gente se ponía en rolde y dejaba el espacio justito para que la rondalla se colocara allí las 4 mayoralesas. Empezamos el baile y la jota y el fandango, que con tanta energía cantaban mi vecino el tío Montano. También recuerdo la procesión en honor al santo y el olor a las albahacas que llegaban sus hombros los mozos y la solemnidad de nuestro desfile, con la cabeza cubierta de un manto redondo de color blanco, recorriendo las calles de Alcubles para ir a la iglesia a misa. El año de 1955, que la última vez que se hizo la fiesta, y tuve la suerte de ser una de las 4 mayoralesas. Mi nombre es Amparo Domingo Lázaro.